díomh cóide éon scéal agat. Fáilte go dtí Babhta a seacht na mo léirmheasanna ar an gcluiche idir UCD agus Kerry an dara lá de mí na Bhealtaine. Scríb mé mo léirmheas beo ar Reddit, mar sin léifig mé é san aimseir láthairach. Tá an gcreen ag tainmh í mbaile clia, an bhfuil parcsail saor in aisce. Tá riant daoine ó Kerry an seo, má sibh, agus duine as Carlach, tá gansaí Carlach álainn. Tá UCD i gceannas ar an gcluiche, ar a chur maith ó mo culla. Tá aláin Failte stúcatha an. Tá níos mó tosaí ag teastal ó UCD. Tá dail in éonar. Tá Kerry ag tosú ag imir go maith. Rá míis ó UCD. Faoithe ama deacha. Inódaí ag teastal. Tá ceilithir gortathe. Tagann Palmer ar aig. Cic puinós do UCD. Sa bháil haimar an cic puinós. Failte ama deacha ó Kerry. Rinne an réaltóir ní mard foiil do Kerry. Chur sé fearg an luch Kerry. Bhí lucht le nua ag dul as meabhair an tríú acu. Dara na chéad le, UCD nád, Kerry nád. Scéal le ama. Níl clampáil ar mo glúisteáin. Bógus le dí. Tus an dara leat. Seaclád he. Lán de isce. Isce? Isce? Asach dé. Tá DCU nós fearr na UCD. Isce? Míle banne. Cic puinós. Cool. Scóráil mo gra. Kerry cool a bhain. UCD tá sé tar am aig dul a culla. Iontach granúir. Ach má seaclád he. Asach dé. Dar le mí láchtfar cosúil le mo seaclád he. Chur Kerry brú an son an dara cool. Grad an lithród in éireann an trasnán ó UCD. Is bra lá Failte ama deacha. Cic puinós. Asach dé. Sa bháil haimar a ríis. Dara na dara leat UCD nád, Kerry cool a bhain. Léic na himra haimar. UCD bhíoch sé a éil a orthú féin. Níl Kerry ag bun a bhabhairt a hille. Na fórna, an féin bhaile, UCD, Banastóir William O'Connor, Cuimhárte Cavanagh, Cosantóirí, Bean Clancy O'Regan, Wells, Imróir Lorna Park, Finn, Bolton, McCullough, Callis agus Verdon, Tussey, Doyle. Na Curtóirí, Kerry, Banastóir Conor McCarthy, Cuimhárte Heimer, Cosantóirí, Adelucy, McQueen, Dunn, Williams, Imróir Lorna Park, Tean, Brookwell, Crow, Tussey, Kelleher, Ochwote, McGrath. Conradh na hÉireann an bloc ar fad agus ar nóig Celtic.